Hosea akhi 11, chapter 11, verse 8. Arüh ke tsü hiroh-i khire. Ihnü nührü khüta pehjünung Ephraim, hila ihsa Bible la la Israel ako kehle, tangi apa athruyula Ephraim ako kehle. Ihnü nührü khüta thacha chapehnung. Ihnü Adma hi yangdi aning lile, changyang jücho kyo, nührü changcho thingcho do. Mahkhang Zeboim hi sü yangdi khüdu lile, kyo bichicho do. Ilasinü hütsü münguchisohnung, nührü nengdang ih amüi tsü tirale. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang. Ahi shangla, nü zi chürode, amüi tsurü nü bedenü mütsi phacho. Nü zi chürode, müsü changsohnung nü chah tase ke nguchirocho, ta nünü, chünye nyümong la, nü achomang amüinü ihrü khümki khümcho yoba jüba. Nü zi chürocho lanü nyeli, nü yu khüdu nyichonung ko changdanung tsatsa atsa müwajüde, nü khyang anengse ko adichi amüla jüre. Hiba yu nyichonung ih tase müze akang, sü müze. Nünü ih akang bichicho khu hila, nü chah yutsirüti ihrü apüm nü chahnü amüwanung amüla ngunung. Nünü ihrü nyüba müipi khothing, trong, rükungba süreching dangkhidangnangre, uwa, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa apümnü ade khüi Bible khiko hi azikehrü Hosea nü thrachoba ako abinü Abüdongba Tsingrangba chahnü yuse amüla khyüchoko amüi tsurü yang chomüchichoba ihsa apümnü yuchiko. Hila Hosea-nü Abüdongba chahnü yuse khyüchoba yoba tsü, ihnü nührü khüta pehjünung, mahkhang ihnü nührü khüta thacha chapehjünung, Ephraim ako yonü lile, Israel. Hiba yu hi nyichehnung khyanglang, khode ahi azengtachola ihsanü thingbarünang, azikehrü ko khode khiparünang ko yuchirünang ko yuse tsü nyirünang azikehrü khanglang atranung yuse du hi müchi lichoe. Hila azikehrünü hütsü bekhyah Abüdongba Tsingrangba-nü khode müyurüti te rihlong chüroro, hütsütade azikehrü te, ai, azikehbong, müyurü te tsü hita yong ako chomüchili. Azikehrünü Abüdongba chahnü khyüchoba yuseba tsü, Thus says the Lord. Khode Abüdongba-nü hita yore ko müyurüti yang seyo jünungnang, müyurüti atranü aringnü jingba, chünye-sü tu chokehchola, chünye-sü tu thsamehcho, chünye-sü khüiba phamüling rangcheh yorünü ang ko ringse trase du azikehrü yu tsü nyicho ako hütsüta tikehchoba ihsa apümnü Bible la atikehcho müdhe lile. Tange hiri atikehcho apüm tenü Hosea wakha hi khode ihsanü khidhingrünang, Hosea wakha la yo liba tsüla azikehrünü threaten thsa atranung yuse, mahkhanglang phamüling yuse, chokehchola yuse mah, tange alongri ako müi lümba, hütsü du chomüchicho, müise lümba, longri lümba. Hosea-nü hiba yuse khyüchoba khode sopocho, hütsütade tu tikehcho ihsa apümnü khüdu khanglang khüdu hiba yu changkarode nyicho ronung. Hütsüeko hi nyichonung shulüm yocho kyonü ihsa Bible la Israel ko kehle ta English yu ko aparü yucho yola Ephraim ako kehnung Ephraim adüzü Ephraim tsüsü Israelrü tue ta nyüh khüdu aneng bichinü tha lile. Hütsüeko Ephraim tsü kang sao. Ihsanü hütsü ko yangchichehnung hütsüba dunü nünü Bible la O Ephraim, nünü khütoi khütoi tsichirüm chinge ihnü khüta khi nü müpehjüre. Ako Abüdongba-nü long müsücho Ephraim te pathsa yoba tsü saurü Ephraim tsü hütsü ihsanü ako nyichonung. Khode ihsanü hi Ephraim nengdang yangchinung dikehnungnang lipo yang wübadu atsitsa ngunung. Hütsüeko adikehlang lipo yang ihsanü khimülanung, lipo akhi yareba khüdu ko akhi yareba keh hütsüla Ephraim nengdang khütang tsitsa tha lile. Abüdongba Tsingrangba-nü Jakob khyang tsuzarü thüre anyüh müwajücho, ako thüre anyüh yola adesü au Jakob-nü khütang müiba tsü Josef lichoe. Khode Josef amungrütinü nümonü Ijip lang itsucho, Josef Ijip la züduba alirü ade khingrü ko langnürü governor kangba khanglang abi khingkurü kyo hütsüla Josef khyang azarü anyüh müwajücho. Azarü anyüh Josef khyang müwajüba aziba aneng Manase ako achangba azaba aneng tsü Ephraim lichoe. Ako ade ihsanü nyichonung lede nyicho yachobae Sunday school UK la. Jakob tsurü thüre anyüh yola müze tunüo Jakob ako yode hütsü Israel le, ako Israel ko yode ahung thüre anyüh tsü Israel hütsülanü Jakob tsurü thüre anyüh lanü dikeh tsichobae. Tange ade Bible la Ephraim, Ephraim ko tangchiba hila Jakob tsurü mah, Jakob shümtsurü tue, Josef tsurü, Josef tsurü yolanüsü aziba Manase mah ta Ephraim. Hütsüeko khode Jakob abi shizi lümjing adela alongdi müli sünung bekhyah chicho Ijip lang wüba khanglang abinü tsuzarüti müwacho abi tsurü thüre anyüh ako Josef tsurü anyüh hütsü müwachonü dangkhidangnang jüba bekhyah khüdu lichoe. Hütsütade abi bete Josef tsurü Ephraim ko Manase anyüh tsü pümsohcho. Ephraim ko Manase nyüh pümsohbaba amü Jakob-nü amüwanung ching arüh turüti mahkhang la hila Josef amungrüti au azibarüti ako yonung. Arüh khyang ko shümtsurü nengdang amüwanung ching dangkhidangnang jüde Bible la yo liba ihsa apümnü lede khire. Jakob-nü abi kheh tsü hita konü dangkhidangnang jücho. Tunüo Ephraim hilang pümle, Manase hilang pümle. Hitade abi kheh tsü lang tsü Manase yang wünung thsachonü Jakob-nü müdhele Ephraim hi ba thsa khüdu thsanung e ko khakümbae ako Abüdongbarü achotaba thsachonü Jakob-nü akheh tsü tongmülata ko dangkhidangnang jücho. Josef-nü aziba Manase tsü khütang müicho tsü kheh tsü lang tsü khütang au kheh tsü lang tsü thala müresohnyecho ta hütsütade Josef lümla o Tsingrangbarü lümcho lango licho thsae. Ako anguchi mütsacho Josef-nü ako au Jakob-nü atsurü Josef tsurü anyüh khyang nyümkhehnü dangkhidangnang jüchoba Bible la ihsanü khütang tsitsa ngu lile. Hütsüeko Abüdongba-nü adikeh lanü throchehba nyitsarü ako Josef tsurü Ephraim abi tsüsü abi chahnü yucho amüla kang Israelrüti trahcho tsichoe ako sako Israelrüti. Tange Tsingrangbarü thsayahiya khüdu tsü Ephraim tsü Jakob tsurü thüre anyüh yola sü müzeh yoe khangla Jakob tsurü Josef tsurü tue adesü hütsü chah lake achangrü mahrü yoe khangla aziba sü mah. Ta Abüdongba Tsingrangba-nü khütaba Ephraim hitoi müicho. Nyümong khüdu khode Efraim zicheh kuthri yangthri abi chahnü ahung atra adela amüla kangcheh tsicho. Hila wakha thrarü ako Jihudarü yukheh la yoba tsü abi chahnü langnürü, tsuzarü shümtsurü mükhola zerü khütang chürocho, yangthsarü chürocho, amüdherü chürocho Efraim chahnü, tunüo Abüdongba Tsingrangba achotaba khunü, amü Jakob-nü dangkhidangnang jüde, ningoi langlang partiality, khüba khüla, thingcheh thingyo, dangkhidangnang jüko. Hütsü khunü thsanung mara, khütang zikeh, arüh hung arüh ta tsü, khüdupinü, ningchinung tsü zikeh tsichoba, yukheh la yo licho ihsa apümnü müdhe lile. Tange, nyümong khüdu khode hütsüta zikeh tsichonang, Efraim chahnü tachoba tsuzarü shümtsurüti, hütsüri langnürüti tsünü Abüdongba thrücha chapepü, yocho münyi arüh tsachola thrüchi rümchi tsikhangchoba, hütsü du mah tange, Abüdongba-nü mükhenyeba, amütsauba, Abüdongba Tsingrangba tsü, anümo Tsingrang e, pü arühnü münyichehpü, Baal Tsingrang, Asherah Tsingrang, müpümüsucho, Efraim chahnü tachoba, amü chahnü tachoba, tsuzarü ko shümtsurüti tsünü, Abüdongba Tsingrangba, Jehova Tsingrangba, pehjüpü, yoe khangla, ih hi Efraim-nü tu mah norü, Abüdongba-nü throchehba, imürü tsurü thüre anyüh yola sü müzeh, uwarü tsurü uwa tsurü yola sü ih achangba tu mah ko khali, ih chahnü hita shi müwajürü mah-o pü, abinü tsuzarü shümtsurü te khüroh-i thalacho apüm tsü müyangchikhangre. Tange ala khakhu jüjüpü ihrü mürünü hütsüta shinung ko Abüdongba Tsingrangba mübünung müli, khü khurü, yocho münyi, khü khurü thsanyang, arüh chah kehba saying amütsati tsü adrong yo lile ta hütsüri la, Abüdongba-nü mükhenyeba tsü Baal Tsingrang mübücho, number one. Abüdongba Tsingrangba-nü mükhenyeba Efraim chahnü tachoba ti chah tsü anümo zehchoe. Efraim chahnü tachoba tsuzarü shümtsurü chah tsü müru tsü zehchoe. Ako khütang tsitsa yo lile. Azade tu mah khüdu ahung atra thsanungba, Abüdongba-nü hita shi nü kehchaba, hita shi atsa kangsohba, ade tu surola khüdu chonang, khüdu fükeh, khüdu pehpü, Abüdongba Tsingrangba nü chopehba hung ta. Abüdongba-nü tu yoro nying yutsirüti. Hiri apüm khüta Abüdongba-nü müitro chonang nyichehnung shulüm ihsanü Hosea 11 arüh 1 yang tsü wünung. Hosea 11 arüh 1 la tsünü hiroh-i ihnü apüm la müchangtanung tange nünü nyiyang Efraim tsutu mahkhang la Israelrüti te Abüdongba-nü yoba yu tsü hie. Abüdongba-nü yore, Israel, azade ihnü müicho ko itsurü roh-i Ijip lanü nüchehcho. Ta ihnü abi ala tside, abi ala itenü za tsire. I nyitsarünü Baal mübücho, arühnü kyothi khyang akhümlichi tacho, ta Israelrü tsehnung toba tsü ih thsacho. Ihnü I nyitsarü I khehla wüpcho, ta ihnü arüh khakümchehcho, arühnü mümüdhe. Ihnü arüh ipu yanglang müinü norocho, ihnü thimüsu ipu müchapcha ngakehsohcho, ihnü mükhurangpü arüh kangchehcho. Abüdongba Tsingrangba-nü hita shi khümcho müwacho langnü Israelrüti Efraim chahnü tachobati hita shi noro atsa khi atsa du nguchi aparü tenü la ala tsü khaküm rorü khali tuepü Efraim nü ihnü khütoi müirünang hütsütoi ngacha hi ihsa yu atsalanga mürünang khükhurü kümnyang mahkhang azarü kangtsikhang aya. Nüsü ngacharale hita chore, ade dashi ihnü hi akhyaba mükhyaba literature nü accept thsacho müthsacho mümüdhe, khyüchocho mükhyüchocho, tange ngacharale ko adrongbi chorore. Adüzü kangli choba, kangli. Sücho kangli roba yu yoroba mah, tange kanglile, akhangla yu pala, ya hisü kanglile khangla, ihsanü tsuzarü, shümtsurü, ihsanü, aya, hita mah-o khanglang, ihsa te kanglinü, ala ngacha kangpehba, yu exact ba tsü, ihnü ade müyochere, tange, Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti ko Efraim chahnü tachoba te yoba, ihnü khütoi nü müinang hütsütoi, adesü ite kanglirübai, ite ngacharübai. Tu külüpchorü, Abüdongba lung müsüba, yudsirüti hiri, arüh suro jingdang lümthing ha, papa langde yangla lide, arüh turü jingdang khüta lichorü, papa langde, arüh hiroh-i mükangde, Dimapur town la, alirü ade khingrü kushirü müliede, turü yangla, turü jingde lide, nührü turü suro tu khüta licho. Tu khüroh-i suro lanü nüchehchoba tiyo. Abüdongba-nü hitoi tro khakam. Alongdi müliba suro lanü. Alongdi li nüchehba, ade nüku nüshi, nüli, nüku tsimicha, thamchi, Baal tsingrang mübünungba. Ihnü khükhurü müirü, hütsüroh-i adesü ita chah thamchijürüba, tuorü Efraim, Israelrüti, yudsirüti, tuorü. Abüdongba-nü khütoi chahnü yingnung. Abüdongba Tsingrangba, lung müsüba, yudsirüti te, Israelrüti te, Abüdongba Tsingrangba-nü, azicharo mütsa, müiserü müirüba, pehjülung tala aba yucho throchehcho mahrü tsü. Ihnü throcheh, ihnü müiliba Efraim. Ihnü müi, ihnü chomang, ihnü tro. Aparü roh-i mah, ipunü, mükhurangnü. Alilang jüronü, ihnü khütoi nü rükurünang. Ihnü khütoi nü mütsamrünang. Ihnü khütoi nü trorünang. Hütsütoi ite nü sheli tsinungba. Hütsütoi Baal tsingrang adesü ala ala mübü dikehnungba. Yudsirüti tu thsacho. Abüdongba Tsingrangba lung müsüba. Abüdongba Tsingrangba rihlong chüro sohnung tsü. Abüdongba mükünyang sohnung tsü. How can I give you up? Ihnü khüta ko nü thimüsuchore. Ipu hinü ihnü nü thimüsucho mahrüdo Sangtamrüti. Ihnü nü trocho mahrüdo. Ihnü nü mümüwajücho mahrüdo. Khanglang tuepü nü hitoi. Kangli hitoi ngacha. Hitoi tu mah sheli tsinungba. Abüdongba Tsingrangba rihlong chüronung bekhyah chibeko. Tange tadu. Aparü te mükitanung, ihnü hita du rangchonung, ako Abüdongba Tsingrangba-nü chünye, ijete yore. Khode ihnü hiba Bible throcheh ko khiwücho. Khüdulanü Hosea achangchi ihnü khiwüde. Abüdongba Tsingrangba-nü hi ite yorübanung. Abüdongba Tsingrangba-nü hi ite chodarübanung ko nü shiki chüro lichoe. Longrichoe. Efraim te yocho kyonü, Abüdongba-nü ih müiba, Abüdongba-nü ih troba, Abüdongba-nü ih langnüba, Abüdongba-nü ite chomangba, yonye müyokhang, imülenü müchangnükhang, Abüdongba-nü ih müicho. Ih tu mahba akang, 1963, 26 November la, yanglila linü ihnü müsupü, yangli ade mii hütsüeko, 1963 la, tu kyo lichonang imagination nünüsü lümthing yanglila, surochoeba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü tu münguchiko yorüba mah ta, two states, khüdupinü rang mümürong la, turünü, yingshukula, nücheh, hütsülanü, nüchehpü, ade mii aparü lidenü, Dimapur la akhi amüdhe tsarü mahnungpü parü limih yangchiya khangla, 1960s la, yanglila khichoeba tsü, tu, melang e hütsü. Alongdi müli suro government LP school la ihrü bekhyah school khiba tsü amünyenyenung ke. Nührü roh-i school la tsü English school la mükhithing. Ihrü bekhyah la A, B, C, D, E, F, ko H, E, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, O. Adero A, E, I ihrü mükhithing. Ami yo khiba school la khiba hariri class anyüh pass thsaba class asangtinü Longkhim High School la khüdu. Class thüre chinü akang la apelanü achingurü te mahkhang la aparü te nü neng süo komi English nü "What is your name?" pü mücho thingba akang tsü ire i thridong cham. Khüdupinü apoki suro lanü hütsü kyonü class thüre chi khicho la ihnü romango yocho kyo. Hütsü bekhyah ihrü bekhyah la pass mark tsü 30 marks lichoi, mark sangre. Mark sangre ngunung tsü alimih la da akap mi ko khinge sü mükohrüba. Hariri mükyüba thanye ke mark nguba, mark anyüh asang la achingurünü grace mark ako tsiko hütsü yophe chali. Mark sangre pili, class nüke chali. Nüke chali pü roba akang ire khüdupinü apoki suro la. I khode matric pass thsacho, hariri thüre pass thsaba, theology khibai, ako BTh kang müya, MTh kang anyüh ko khide, nührü te yo khurocho kyo, i kang thüro khide, hariri hütsütade hütsü bekhyah, 40 marks te pass mark lichoi ihrü theology khide adela müli khangko. Mark yere ngunungba tsü shiki müye khiba mark yere tsü hariri ngu just pass. Tsü khang ya hütsü tunung ko shiki müye khi ihnü lede yorocho kyo. Tsünü hi mürü, athingnung pümdrungnü hi mürü. Hütsü du mah tange shaja la, shaja thinge parü iphacho mürü tsü shaja la, mütsa. Khi thsanung linga tsü, akhi amüdhe licho mürü tsü khi thsanung mütsa. Tho lümlongnü, yanglih lanü, nüche suro LP school la khicho tsü, müsi müchecho tsü, parü roh-i nyichehba, tsayaba, tik tik liba, common sense, tu müli, iya kang khüdubinü atsanyang. Tange chenge, Sangtam Baptist Lithro Dimapur Town la, i kyoba khüdu, sanyarü nguchi nguchi ya nührü bede tsingyunung, hita shi nüke chaba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü, ihnü nü hitoi hütsüba suro lanü, nükeba nüche chaba, ihnü nü müili, adesü nünü ala shezili, ihnü nü müili, adesü nünü ala ngajabeli. Tuo, ako ite yole ko. Lasih king tsü, i lasih king la choda choba, ite choda choba chenge ihnü, i amüi santi te, i amüi Sangtamrüti te, i suro kyo, Ephraim tsüsü hütsü kyo apokiba suro, Jakob tsurüsü mah tange Jakob chümtsurü, tange Abüdongba-nü throchehcho, hitoi müirü ang. Lümcheng ha, lümkeng ha, adenü akhi amüdhe nguba, adenü nguchi atsala yaba, adenü nguchi atsalanü pension tsitsu pümnung tsü, turünü tu atsa nguchichehchoba oba, ala azikyah kang, Khrista khehla khakujüjünung mahla, amüi jünirüti, imüjang i kyonü Abüdongba-nü ala müili, ala mütse müla, müla müshitsi liba amüi khyau. Akang ta thsanü. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa yangchide bekhyah bechola yangchingnü münunung ko. Hosea thüre khehla yoba tsü. Abüdongba Tsingrangba-nü Ephraim te yoba tsü. Amüinü ihnü arüh nüchicho. Amüinü arüh nüchicho eko. Shangrü müyangrü nüchidaba. Mahkhanglang khingkurü atherü müitanü aro nüchirü chiba tsü khodesü. Ihnü khütang müiliba, ihnü i müyangtü. Mahkhanglang i nitpü. Ihnü abinü khonü tsede. Lang amütsa shirüte, iba tsü amütsa la tsenung, ta i müyangtü, mahkhang i nitpüba tsü lang atsa la tsesohnung. Ihnü müilirü tsü, Lango tsuyongnung atsa khüdu, atsauba tsü ihnü abükyü khyang tapnung, kha amütsau tsü ihnü ih tsunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsü müirü tsü, langthong amütsa la tsenge, nü tsü shari, nü tro abi amüinü nü tsü tsaptiba, tserübaire, nü chirübaire, nü tsü nü chirüba, nü changyang jünung, nü chirüba mah ta, nü atsa kangsohnung, yujeba langla tsesohnungba, nü chijürüba khali tueba, hitoi hiba arüba lanü mülechehba. Hita du tserüro Ephraim. Israelrüti. Atanü atsurü rükucho kyo. Atanü atsurü thinyecho kyo. Ihnü nü khürü müi. Mükhurang, tsungrang. Yo-i khangla ih tsungrangba. Ihnü tu nguchinyüro, aparü yuchode. Ako azikehrü te. Thus says the Lord. Abüdongba-nü hita yore, nührü chokehcholang, nührü sang, ako yuzeng jünung kohleko. Ta ihnü Ephraim müiba tsüla, apo kiba surola, ihnü nü müirere, Abüdongba-nü nü müirere, Abüdongba-nü nü müpehjünyürere, Abüdongba-nü nü tenü müzanyürere, nü thachi rümchi rüchiba tsü Abüdongba-nü müthinyürere, müthinyüre. Tsuba yongba müraseba tsü Abüdongba-nü mükhechochehro. Nühnü khütoi Abüdongba te zatsiro. Hütsütoi Abüdongba-nü nü müirübaire. Nü yangchirübaire Abüdongba-nü. Yudsirüti, Abüdongba jingte ihsanü khükhurü. Baal tsingrangba müchodenü yo-i khang amütsauba hiba shangnü. Ih mükhi münguba. Yudsirütinü ih mükhi münguba. Ihnü khütanungre. Ihnü adela kyako palümko hita dunungko pehjüng yolere tange. Mükohrere, ihnü mükohre. Ephraim pehjünung, ihnü mükohre. Abüdongba Tsingrangba-nü khüta mütsa. Iye langla tu külüpnungrü. Hitoi tro müi chomang liba. Imo mahkhang yo chomang ikhang ya tu sako chanung chanü he. Pehjü dunung mah do nyitsarü langlang. Nühnüsü hütsüta nguchinung mah do ta Abüdongba Jisu Khrista-nü. Adesü mütozanü yingrübaire. Adesü mütozanü chanü langola longdirübaire. Hütsüko. Hita müinung tsü mülingko. Abüdongba-nü Ephraim te yoba tsü Ephraim. Israelrü. Nührü chah ihnü hita müinung tsü müling. Mükükya. Nührü müchi mücham. Ta ihnü asa müirüba. Ihnü tatuba müirüba. Ihnü tatuba thochehrüba. Ihnü tatu ko nührü lang atsa bichirüba. Abüdongba-nü hütsüta shi müi. Abüdongba-nü hütsüta shi troba. Nühnüsü tu lümro. Abüdongba-nü hütsütoi nü müi ichikhangla. Abüdongba-nü hütsütoi müpehjüba nü yangchikhangla. Hitoi mütsa du mütsa. Hitoi ngacha du ngacha. Kangli du kangliba. Sheli du sheliba. Tu külüpcho. Tsingrangba-nü Ephraim ala müili. Ala sheli tsipehli. Ala amükhyu kangli pehli. Achangkala tu dikehcho. Abüdongba Tsingrangba-nü tu yoro ihsanü thali nyiwünung. Müinge Abüdongba-nü yoba tsü. Ihnü Ephraim tsü khütang müinge ala tu kangli, ala tu ngacharü. Izi chüro khanglang, adesü abi aziuba, abi amungthriba thsaba zi chürorüba. Hütsüko tu khütanungre, amütsau kangrüba, totarüba, khütanungre. Tange ihnü, khüta khi Ephraim, khüta khi Israel ihnü, müpehjürere, yong, Israelrü te yong. Ihnü abi khütoi khütoi thachi rümchinge ala tu müirüba, ala tu chomangrüba, hütsüko ih yangchingko yongre. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa müiba, Abüdongba-nü ihsa trongyaba, Abüdongba-nü ihsa lang mütongyaba tsü hütsüta shi yudsirüti yang ro lile, khyangba jo lile, tange, ijenü, Abüdongba yocho münyiba thachi rümchi rachibanü, adrong bi phamüling rore. Nühnü ih bichinungba atsalang mah. Nühnü ih sechinungba atsalang mah. Ako ihnü yochehleko. Ih Abüdongba Tsingrang, lüpcho ihnü nguchichehle. Tuepü ih hitoi sechiro. Tuepü ih hitoi mükhi münguro. Ephraim rong. Ephraim rong. Abüdongba Tsingrangba-nü Ephraim te kihchire. Abüdongba-nü yoba tsü, ihnü nü khüta pehjünungre, Ephraim. Yudsirüti, ihnü nü khüta pehjünungre. Ephraim münyi tsü tirü ko. Ephraim-nü nguchimüba, thsamüba, Abüdongba-nü mükhyachochehba tsü tirü ko. Asükhümnü jing lile, tange Abüdongba yang thali mürochehba. Asusu amütsau, amütsau du kangtsiba. Tu khütanungre, Ephraim. Rongre. Yudsirüti rongre Abüdongba yang. Tuepü Abüdongba pehjüba hütsütoi shu rümchi tsirore ko Abüdongba-nü nü tsitu tsire. Nü thali ronungba tsü Abüdongba-nü khenyere. Nü thali Abüdongba yang roko asi kangsi sonyere. Khode ihsanü ahi azengtacho Genesis lipo thüro thüro la khithing würünang Abüdongba Tsingrangba-nü hita yo lile. Ihnü I nyitsarü thricho, I nyitsarü külüpcho, I khütang müsitsa wü lümre. Ako lipo thüro thüro lanü khi wükhanglang Abüdongba Tsingrangba-nü khütang tsitsa yo lile. Tuepü ihnü I nyitsarü hita külüpchonü ang. I yocho münyinung tsü, ihnü tuepü I nyitsarü hita thrichorü. Ako Abüdongba Tsingrangba rihlong chürocho, Abüdongba wücho. Hütsü kyo Ephraim-nü I hitoi müsi changnang sohba. Hütsü kyo Israelrütinü I hitoi mükhi müchoba. Ihnü nü tikehchehcho mürüto. Ihnü nührü kukhi tikehchehcho mürüto. Nührü kukhi mümüwajücho mürüto. Nührü kukhi hi tashi hiba shangla ako ngu norocho mürüto. Khang tuepü Abüdongba-nü mükhi müchoba. Hütsüba atsalanü khümchoba. Hütsüba ashakhelanü khümchoba. Hütsüba phamülinglanü khümchoba Ephraim. Tuepü nü I pehjüba. Baal tsingrang mübü. Nü tsü yacho tsü. Singya thridu mübürü chirore. Abüdongba Tsingrangba rihlong chüroba. Bekhyah khüdu ihsanü Abüdongba te talatanung. Bekhyah khüdu ihsanü Abüdongba thsali chinung. Abüdongba amüi tsü tirü koko. Khode amüi ko yoro hi khütang thsale ko. Amüi ko yoba tsü. Nühnü nü nitpü müitingko. Nühnü nü ni müitingko. Nühnü nührü tsurü müitingko. Nühnü nührü turü müitingko. Nü jü threlang ya müliede. Nü jü müitaba sü, hütsüba nyümong sü lümting ho. Amüi tsü thsale, amüi tsü khütang phamülingle ko yongyaba tsü. Apa mah ko, tange nühnü, nü nitpü tsü müirü tsü, rütarü, yocho münyi thrachi tsibe khanglang. Nü thsaba, nü to thsaba, nü phamüling khütoi thsachore. Nü ni tsü, nü müyangba tsü, nühnü, müiyapü, apu thsanyecho thsa, nü yocho münyi thrachi rümchi khanglang. Nühnü limih nguchinü akhya müdhe yangchi yangi apüm pehjüpü, nü müyangba chah du thengke tsü cho mürüto. Amüi tsü phamülinge ko. Abüdongba-nü hütsü kyo, amüi tsurü, müiba ko thsalümba tsü, hütsüre. Amüi tsü phamülinge ko yoba tsü. Ihnü, yukheh khüdu, tsingyurü chahnü yuchi lile. Ako hütsü Kohima la tikehchoele. Kohima la, kukhi khüdu la. Turü sobe khangku, ako la ajütsünü, ashümtsurü, thezarü, atherezarü khüdu kangchehcho. Hütsüko, ajütsünü, ashümtsurü, thezaba tsü, akhya müdhe atsa cho, adela zichehsohku, tange hiba thezaba, kihkhang müli, müi yongkha tsumüsucho, yongmüsucho, mütsarü kangba abi, alongte, theza bekhyah-nü, hütsüba thezaba tsü sobecho, Kohima la tikehchoba. Asüza thapcheh la, dangkhidangnang, adela hiwü, tharang pehnungba, pastor-nü nüko, dangkhidangnang te, ajünü, dangkhidangnangba tsü, hita khehchoele. Aya, Abüdongba Tsingrang, I shümtsurü tsü, ninglang yanglih müwüchenge, mümemilang la, no tawünü, ako dangkhidangnangchoele. Khütoi phamülingo. Müdhele, tange amüinü, mümemilang wüko ko müyonye, müchonye, ajü pekap lanü, müle lanü. Hütsüko, I shümtsurü tsü, ninglang yanglih müwüchenge, yanglih la mümemilang la ta müdhenü. Ko, asüza dangkhidangnang la, hütsü khyüjüchoe ko, atikehcho, ihnü, yuchi lile. Tsingrangba amüi tsü hütsü kyolere. Nü khüta khi mümemilang müzütusohnyürüba. Nü khüta khi müchasohnyürüba. Nü khüta khi mükoshasohnyürüba. Ta khütoi Abüdongba-nü müirünang hütsütoi nyümong mükhu Abüdongba te nü zati aparü Tsingrang mübü nguchi amütsa nguchi. Hiba amünyi te nü zangre. Mükore zangre. Ako yonü lile. Khode Jeremiah sangreba khüdu arüh mükyela tsü khidhingnungnang sü ko Ephraim nengdang hita yo lile. Khütobi Ephraim nyüm ihnü chonang hütsütobi ih abi lümchehre. Ko Abüdongba Tsingrangba-nü ihnü Ephraim nü yocho münyicho tsü ihnü abi nyüm khütobi chonang, ihnü abi mütsacho khütobi chonang hütsütobi ihnü abi lümchehrere. Müpehjünyürere, adesü müpehjünyüre. Jeremiah sangreba khüdula yo lile ko. Nü nengdang chokehcholanung alingdange nü lümchehde mükorere, Abüdongba-nü. Nü tsü mümemilang mütsisohnyürere, amünyi khehla müzütusohnyürere. Abüdongba-nü yangchidu yangchiba, nü mümemilang müwüsohnyüba. Abüdongba Tsingrangba-nü chünye nü akang tsilenung. Khükhurü Abüdongba-nü nü mükya. Khükhurü Abüdongba-nü nührü kukhi khanyo. Khükhurü Abüdongba-nü müi hitoi tsichiba. Abüdongba te nü zati khanglang phamüling tirale ko. Khi tsarü lang papa papa adrong lile, secular la bisa lile, Tsingrangba la bisa lile, ta ihnü bekhyah tsinge, ihnü azadenü, müinü khi khüdu, pathsa müko, tange Skeeter Davis, hi turütinü, chünye ta asi surornü la mümüdhe, Skeeter Davis, abinü, abükyünü, khi atsa khüdu, amüyangba te tsakeh jüchoba, khi khüdu lile. Ako hütsü, ya nührünü sü, He'll have to stay. Ako title, he will have to stay. Ako hiba title, khi tsü nünü, khangthu Google la thingkhanglang khütang tsü ngunung. Hütsüla, khi abükyünü thsaba tsü, amüyangba te, yoba tsü hita yo lile. Achangkala phone lanü ih tsicho khütang künyangre ih müyangba. Shomülang ihnü nü shirünung yingyanung ta ih müling mah adela ih yola nyü khüdunü khodu ro nü shirünung. Ijü chodaba nyümong nünü thsanyangko, nünü müdikehjüko. Adela aparü khüdu ih ngubeko, ko hütsüba nyitsarünü yujeba ih müire. Abinü nü tenü atsauba alaa awüba ih müi icha khyarire. Nü müli khürünü ih müibeko. Nü müling pümnü, nü müling lingnü. Khüdubi ilasih apümnü nü müichoe ta adela changka beko. Nünü adrongbi ilasih thsanyangsohko, hütsüeko nü thali tsingnü ih müiba. Ih amüi tsü nü ato beko nü nengdang. Ihnü yonung apümnü nü tsü ih nengdang müthsako. Ihnü aparü khüdu müibeko adela münubeko nü müling pümnü. Ako Skeeter Davis nü hiba khi hi thsa lile. Ihnü khode abükyünü thsaba khi hi nyiro. Amüi love song ko ihnü münyire. Ta hi Abüdongba-nü ite yochoba. Abüdongba-nü ite yoyale. Once I love you with my whole life. Khüdubi ihnü ih amüi apümnü nü müichoe. Abüdongba-nü ite. Hiba khi khunü Abüdongba-nü ite yole. Ako ihnü hi du nyireko. Ihnü love song mahkhang la apa secular khi ko münyire. Nünüsü anyicherü ko amüdherünü hiba khi khangthu ko nyithing, ako abükyünü thsaba tsü nü chah, nü te thsakehjüre ko talüm, ta Jisu Khrista-nü hi nü te yoyale pü nyi, nünü nyithing ho. Lasih thsanung ke, adela, ih adherü apa ngubeko. Adeza Abüdongba Jisu Khrista-nü, Sangtamrünü ih chah müyutsinge aparü yucho ngubeko ko. Ih müirü parü adela ngubeko ko, hütsüeko ih aparü te müita tsilenung. Chonü, Ephraim, goodbye nü, nü müling pümnü. Ihnü nü hitoi yingdu yingko, ihnü kihchidu kihchiko, ihnü müküpdu müküpko tange nünü mütha lirü tsü. Nühnü yocho münyirü tsü, adela nü tenü atsauba, abinü ih müire. Hütsüeko, ihnü nü shirünung ronung tange, nühnü müling thsanung, ih la ih müyangba yola ronung ko, nü müsi ta sangnang nü pü, skater Davis nü, amüyangba ahiba te yochoba yu, ta hi, Jisu Khrista-nü, ite yorepü, khütang müsi thsangnang, ihnü nyire. Ephraim, adela ihnü, nü müthenyole ko, ihnü nü müthenyole, leche benyele. Tange khüta mütsa, Mosa te, Abüdongba Tsingrangba-nü, ai, Mosa. Ih rihlong chüroba Tsingrang e, hütsüeko ih rihlong chüro khang, nührü apüm süsohnung tsü, ih nührü yola, müronung shitselang ta, nührü thinyenung shulüm, ihnü. Riwürü nyü khüdu müthehchanung ih la müronung nü Mosa. Mosa-nü nüpü, aya, Abüdongba. Nühnü yoba ihrü shemüsuba nü müro khangla, ihrü müling la müwünung e, Mosa te yoko, nührü khükhurü hongzirale. Nührü khükhurü yocho münyi, nührü yocho münyiba tsü ngu, ih ri chüro, nührü süsoh khangnung mah do ih ro khangla. Hütsüeko nührü müling wü. Jisu Khrista-nü, nührü kukhi müling thsangnü adela ih müronung nü, ihnü müronung nü ko nü thayeyaba sü, nü thayeba singdong sü khecha cha cha choi langlang. Second khüdu lanü nührü kukhi shojo tunung ere. Nü mülalap thsanü, nü shojo tunung ere ko changka tunung ere. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte achangchi ihnü yingdu yingrü tsü khütanung. Chünye limih yukheh thing müthehchade. Israelrü hongta thüre chapeko. Arüh ade yangchicheh yale changpeko chapeko ko hiri ahong thüre yola Ephraim hong süzi chachoe ko yukheh la yo lile. Amüi ihsanü tsüdi hilanü changka rore. Müchasohnyüre ko Abüdongba-nü. Nü müchangsohnyüre. Nü müpehjünyüre. Nü mükhingchisohnyüre. Nü leche mümüthenyüre. Abüdongba-nü müichoe. Abüdongba-nü tochoe. Abüdongba-nü ade dashi nü yimyale. Abüdongba yang rong. Abüdongba yang rong, Abüdongba yocho münyi khanglang, Ephraim hitoi yingdu yingba, alongdi mühle e khanglang Ephraim, Israel, goodbye. Ako pehjücho, ade atrah ahung thüre. Chape changpeba arüh yangchita yale. Ako achangka nyümong rode thali nguchehnung ele. Abüdongba-nü nü chah linge nü müpehjüre. Abüdongba-nü amüi, Abüdongba amüi nü tenü müza. Tuepü Abüdongba amüi ite nü zacho thsaiba nü nü lümro, rongre. Ihnü nü müpehjünyüre, ih müyo tala, nü ning thsaba. Nührü kukhi ih müyo tala thsaba yingdu yinglenung, rongba Abüdongba-nü tsilenung. Khrista yang rong. Abüdongba yang rong, abi te shangrü thsang. Abinü hitoi müiba, ije tsi khanglang. Ije du akosha thsanung. Ih apohkiba suro lanü, hiba tsingtsang la yanung tsü, Abüdongba-nü nü kehchehchaba, ihnü müthe müla müla müshi khangla, ih du koshanung. Hiba Bible khunü ih amüwa nguchonü. Nü te mii changdarübanung, Sangtamrü te changdarübanung, Sangtamrüti. Yutirüti, rong, Abüdongba te shangrü thsanung, ako ngunung, kishiki tsi khüdu, yurü beke, ihsa. Music director nü nü khonü, longlüm khüdinü hiba khi hi ihsanü tsü changkanyüre, kishiki tsi khüdu yurü beke 188.